Thumkhong, Moirangpurel amadi Itham gi akoibada nung leingoi pektuna imung punaba hotnariba truck driver singdagi puba thangba ngamloidaba tax kaya lona yadaba maong da khonggatpa lepkadabani haiba demand touraduna meira paibi singna khongchat ama chatkhre sinmi singdagi lona yadaba maong da tax laubiganu miyam otpiganu tangdu leitana thabak suba fanghanbiyo amadi mari leinaba singna mideng changbiyo haibana chingba wahai kaya thaba banner amasung placard kaya sizinaduna chatkiba khongchat adu Moirangpurel community hall dagi lamtharaga mafam adugi akoibada chatki khongchat aduga mari leinana chingkham ongbi subasini kobi meira paibi amana hai khul ahum asigi mioi ayamba nung leingoi pekpana sinfa moiduna imung punaba hotnajabani adu moina mak nung leingoi hondong honjil tawriba truck driver singdagi logi wangwada tax lauriba silaibak thibani truck driver amadagi lupa lisengi pandagi tara fauba illegal tax oina khomgali masina maram oraga sinmi singda chauna khudong chadaba amasung awaba mayokna hane Manipuri thokliba irang asina maram oraga thengnariba awaba sigi mathakta thawong asina ahenba awaba ama mu pirare logi wangmada khonggal iba tax sing asi athuba matamda khonggatpa tokpiu hainasu mahang makhata khi karina akhoi chagani sara helaga akhoi puti nong hendoga ju ngami isa jingde akhoi kari pizaraga kari suraga kari nomaga akhoi pizaraga dauribano aduna tax lobiri ba isi naw singna ju wakhan khitang khandhabiyu isa ge wakhan khak khalaga tawbiganu suraga hujik irang matam da si yauna warba matam sida isi naw singna tata amadagi thonga khudingi tax loba taraga di akhoi karamaini hingo haibano aduna athuba matamda mari leinaba authority na sinaw singna amutang miyang changjambiro natradi tumukhong marang pe itham soidana sibata